On Tuesday, TARPs appeared along BC EDSA, thanking a Mandaluyong City judge for ordering the release of activists whom government accused of being members of the Communist Party. The photo and name of Judge Monique Ignacio was posted prominently on the TARP. The TARPs were obviously made to appear that they were made by the communist rebels as a way of thanking the judge for setting their colleagues free. But at this point, no one seems to believe that. Printed on the TARPs were logos of the Communist Party, the New People's Army, and the National Democratic Front, all targets of government's crackdown against the left. Even the Integrated Bar of the Philippines called the idea preposterous. Nakalagay sa TARP, mula sa CBP, NP, NDF. Yun ang nakalagay sa TARP. Do you believe that that really was the source of this, or do you think it was something else? It is preposterous to think they would do that. The IBP says someone is trying to intimidate judges who, like Ignacio, handle cases of militants and activists. Even the judges fear that once your name is there, you feel threatened. You feel violated, not only for yourself, but including your family. Even the rebels, who supposedly put up the TARP, say they had nothing to do with it. A rebel spokesman said, judges who make decisions against the government are being depicted as supporters of rebel groups. Malacañang forest part assured the judge of protection if she is being threatened by any group. Presidential spokesperson Harry Roque said they had no idea who put up the TARPs. I refuse to conclude na red tag na po si Judge Ignacio. Po pwede makakalaban din ng gobyerno gumawa niyan para ibintang sa gobyerno. The IBP says it expects Ignacio and all other judges to do their jobs fairly and impartially, despite the controversial TARP. But in the end, he says, judges are only human, who also fear for their lives and that of their families. I'm Pamela Vasquez, and we are One News.